Ya. Y de esta manera estamos comenzando el gran bautizo de Yaret, Catalina y Valentina, aquí en la hermosa tierra de Pilcomayo, aquí con la gran orquesta internacional Nuevos Sonido de Huancayo, de Yabalito, Serva, Valparuca, claro que sí. Saludos, prima Rosemary, hasta Manchay City. Ahí están los maestros. Saludos para ti, primo Tony.
Seguimos aquí en la hermosa tierra de Buenos Aires, Pilcomayo, el gran bautizo de Yaref, Catalina y Valentina. Saludos para toda la linda gente de Manchay City. De Campoy. Saludito para toda la gente de los Estados Unidos, para Tony, para Roger, saluditos para ustedes primos.